Guys, good morning, good morning. Ilog na naman tayo, guys. Ayan, oh. Ayan, balik na naman ilog tayo. Ayan, guys, oh. Kapuputo ko lang, guys. Ayan, oh. Kalahating kilo, guys. Ayan, oh. Ayan, guys. Ayan na siya. Ayan ang tama, guys. Ayan, oh. Ayan, guys. Morning, good morning sa channel natin. Balik na naman sa malit na channel. Dito na naman tayo ulit sa ilog. Ayan, guys. Walang magawa tayo. Dito na lang Ayan, guys. Yan. Ayan, guys. Dito. Ayan, guys. Ayan. Dito tayo sa kundo. Ayan. Ayan, guys.